Oke guys, happy Sunday. Mar kita nya maso gereja. Aku di rumah karena ta nya maso lantaran tadi ta da bamasa so jam 9, guys. Kong jam 9 itu so maso. Jadi saya standby di rumah deng kita pe kegiatan. Tunggu guys, Akang Canda batelfon. Oke guys, jadi Akang Canda baru dari batelfon pa kita tadi, ta bilang tu pa ngoni. Ternyata dia bilang torang dua mo ambe kue ka Om Gunoe, guys. Kong ini depe situasi panas, guys. Panas skali. Seperti kemarin-kemarin, kong depe angin ini pe kuat. Semoga ni angin ini mo redup supaya torang boleh main sore. Mar mo lia ini kondisi angin ini rupanya na mo ilang ini sore no. Panas coy. Dia bilang sih rabu-rabu torang mo pi ambe kukis di Om Gunoe, tidak lama dang. Semoga cepat, soalnya ta bapa ada tidor, guys. Ta mo ambe minyak sto dulu. Oke, guys. Tambah video nanti sementara berjalan. Guys, tong so mo OTW. Kita baru mo sampaikan pa dorang tadi kalau yang mana kita nyanda pekerjaan. Aku cuma standby bauni drakor dang. Tapi menambah dah, seakan-akan tahu dang. Ya, setidaknya kamu tahu kan kalau mo ramas dia mo apa. Iya, ndak sama deng tor. Maksud ini kue ini sapa ulang tahun so? Hah? Ya. Oh. Dia bilang dari kage dang. Tadi malam dia Iyo, iyo, iyo. Tunggu, tapi kacamata. Konda. Itu tuh ada beli ambe kan durian itu. Oh. Cuma dia masih pemula begitu dang. Iya. Tapi angin kuat ini, Jack. Nah, kacamata. Kamu kacamata tau di mana? Dari situ. Ndak ada. Tau kamu taru mana kamu kacamata? Ndak ada sini. Iyo, itu no. Sudah. Baik kamu, Opa bikin kerja. Ho, ho, ho. Yo, yo. Oke, guys, tong so mo OTW.